Ebagabo, ku bakunda ubuzima nka Eva, ngo duteke agasosi k'indagara. Tangura uzibombeke, usiremwo n'akunyu, hama rero n'intori nyene uzironge uko nyene. Hama rero uce ufata amapoivron n'itomati uzironge, hama ubikatagura uko ubishatse, canke ntubikate, nta kibazo, ntukompirike ibintu. Siramwo itomate, amapoivron ya green n'ayatukura, ibitunguru bitukura n'ivyera uko nyene, n'itomate, ucurunga ibirungo. Hama rero akamagi kazoduhitana nako katsinze amatora, aka aroma. Ndakubwiza ukuri, ntukompirike ibintu. Usiramo akatangawizi, usiremwo n'agapiripiri, ubwo nibwo buzoduhitana uravye nabi. Hama rero usiremwo umuriro, usukemwo amazi, usiremwo akunyu. Wibagiye akunyu, baragusubiza iyo bagukuye. Hama rero usireko bibire bita ubwenge, uce ubikuramwo muri iyo safuriya, rero ubisiremwo muri aka ka blender. Aka rero karabisya kabitakaze n'ubwenge. Nuko nyene bimeze, nuko nyene ubifyonde neza, isosi nyene uko nyene. Fata amavuta ya herayo, ukubitire mu isafuriya, usiremwo izo ndagara zawe zumye, usiremwo ibitunguru bitukura n'ivyera. Ndakubwiza ukuri, bimaze gusa ukubitiremwo za ntori. Hama rero wowe ugomba uca usiramwo nyene na ya sosi, usiremwo nkeyi. Hama rero usiremwo na ya mazi watekamwo amaveji, uca ufundikira bita ubwenge. Murabona ko vyari bihiye. Uca ucumba akagari kawe. Ndakubwiza ukuri, ak'ikigori, ak'ikivunde biragenda. Hama rero uca ugira bon voyage, sawa.